Bhuel, caoineadh is ea é seo do Dhónal Ó Liatháin, agus b'fhéidir go bhfuil difríocht beag idir é agus caointe atá cumtha nó atá a bheidh léite ag filí eile anso anocht. Mar caoineadh pearsanta é seo, mo chaoineadh pearsanta féin, CUIMHNE, ar an ar ar bhfear go raibh aithne agam air le breis agus 30 bliain. Ní caoineadh ar a bhás é, ach caoineadh ar a bheatha, ar an saol iontach a chaith sé inár measc ar feadh breis agus 30 bliain. Fé mar atá luaite go minic, do bhí tréithe neamhchoitianta aige Dónall. Do bhí samhlaíocht iontach aige do chumadh na filíochta, samhlaíocht agus bua ná fuil éinne againn-ne ábalta ar aithris a dhéanamh air. Agus uimhir a dó, ón aithne pearsanta a bhí agam air, do bhí bua eile neamhghnáthach aige, bua ná bíonn ach ag fíorbheagán daoine. Sa tréimhse fada ama go raibh aithne agamsa air, Níor airíos riamh ón shaol é, ag caitheamh anuas ar éinne, ag fáil locht ar éinne, cáinteach ná cúlchaint ar éinne. Nós nó locht nó máchail atá is baolach coitianta i saol an lae inniu, agus caithfidh mé a admháil go ntéigh an bua san i bhfeidhm go mór orm, agus ar mhórán daoine eile chomh maith. Mar sin, seo é mo, seo é mo chaoineadh, mo chaoineadh pearsanta ar Dhónal Ó Liatháin. Bhí Dónal clúiteach, grámhar, stuama, fearúil, lúfar, galánta, uasal, geanúil, creidiúnach, cairdiúil, fiúntach, gairmiúil, géarchúiseach, tuisceanach, duanach, éirimiúil, ceansa, macánta, múinte. A Dhónaill, bhís cóngarchainteach agus ceolmhar, macánta agus tomhaiste, nua-aimsearach, sean-nósach, sárfhile fónta, lóchrann don óige, dea-shampla don bparóiste, Dea-chara agus comharsa agus saoi onórach don Acadamh Fódhla. Mo léan, mo náire agus m'atairse, táim cásmhar bríomhar, táim cásmhar buartha i m'aigne. Ár gcara dílis gradamach, a sciob an bás i gan fhios dúinn, agus d'fhág sinn cloíte ceasnaitheach, cráite, caointeach, easnamhach, gan mórtas croí gan fhreagra, de bharr suaitheadh seo na hanaithe. Bhí sé cairdiúil, grámhar, dearfa, Ón lá a chuireas aithne air, 30 blianta fada ó shin, le báigiúlacht agus caradas gan locht dá laghad ná mearathal, a lean go dtí an lá a cailleadh é, níor chleachtais baois ná formad, níor dhein uabhar ná leisce dochar duit, ní bhíodh ort saint ná tormas ach lámh cúnta do gach deocaireacht. A Dhónaill uasail meacanta, do bhís béasach, buacach, taitneamhach. Bhís oilte magúil cabanta, lán de ghreann is geabaireacht, gan trácht ar do thréithe measartha, do bhí agat éirim aigne agus tréithe luachmhar pearsanta, a thug treoracha agus spreagadh don aos óg agus don tseanduine, a chimeád go dlúth i dtaisce iad ina gcroíthe agus ina n-aigne. Do bhí samhlaíocht daonghraidh adharcach sa bhfilíocht agus sa mheadaracht ba ghnáthach leat a chleachtadh lúibíní lúibíní agus agallaimh agus rócáin aoibhinn thaitneamhach. Bhíodh ceol agus spraoi agus seanchas, spórt, gáirí agus geamaireacht de shíor le gnaoi fé chaibidil pé áit ina mbíodh do chuideachta. Pioc thiar i dtigh an Aifrinn nó ag féilte an Oireachtais é, ag cruinnithe an Acadaimh nó fiú i dtigh an tábhairne, bhíodh daoine de shíor greamaithe, pioc ar chliathán cnoic nó ar mhachaire, ag feitheamh le macalla uait. Ach tá moladh diaga dearfa tuillte aige le beannachtaí, as bua fíorluachmhar pearsanta a bhronn Dia air le haitheantas. Níl saoi gan locht mar a mheasainnse, ach bhí Dónall umhal agus eisceachtúil. Níor thug cáinbhreith riamh ná maslaitheacht, níor thug locht ná baois ná tarcaisne. Ní dhein riamh cúlchaint ná bladaireacht ná focal a bhí cealgach ar éinne riamh a casadh air, ach moladh agus cúnamh dearfa, cabhair don té a bheadh gangaireach agus fóirithint don té a bheadh airleach. Ba ghráin leis aon tsaghas allagair, áiteamh, bruíon nó achrann, gráscar ná craoscar sparrainge, a chuirfeadh brat, a chuirfeadh bac dá laghad ar charadas. Bhí síocháin ina chroí go daingeanta agus samhlaoid ina bhréithre measartha. Bhí Críostúlacht agus carthanacht ina chroí agus ina aigne do gach éinne riamh a casadh air ó cheann ceann na seachtaine. Ina phost is ina thaisteal do fuair sé moladh agus aitheantas as an mbua Críostúil a chleachtaigh sé, as an dea-shampla a eascraigh as, agus fós faoin eagar shlachtaithe ar a shaol torthúil dea-thairbheach, agus níl dabht ar domhan im aigne ná go bhfuil leabaidh ins na flaithis do de bharr a ghníortha daonna aspaltha. Bhí sé grámhar agus buansheasamhach, déabhóideach, gníomhach, fearúil. Dea-bhéasach ina cheannaireacht, le meas agus seasamh gradamach. ina chiorcal leathan caradais. Lúthchleasaí lúfar aitheanta, cainteoir breá líofa spreagúil. An greann de shíor á chealgadh, do bhís fial le lucht an ghearrchair, ní fhaca riamh tu ceasnaitheach ach meangadh gáire ort go geanúil. Beidh cuimhne buan ar t'ainmse mar fhile líofa aitheanta, go raibh bua nádúrtha greamaithe id chuimhne is id aigne chun na focail cuí a bheith nascaithe i bhfilíocht fíor álainn nasctha agat. Bhí do mheabhair chomh géar le meanaithe, le doimhneas agus cabántacht, le cruinneas is le geabaireacht, le samhlaíocht nádúrtha gramadach, gradamach. Ní hionadh go bhfuairis aitheantas mar fhile bríomhar gairmiúil, ó Chúil Aodha go críocha Alban, ó Mhúscraí go tír na Breataine. Motháimid tú a bheith easnamhach ón Dáimhscoil a thugadh spreagadh duit, is a thugadh mórtas croí agus tathant duit, agus sásamh thar na bearta dúinn. Tusa thug comhairle cuí ár leasa dhúinn le sárfhilíocht agus agallaimh. Agus, níl dabht ar domhan im aigne, faoin véarsaíocht breá a cheapais-se, ná go mbeidh meas air is go mairfidh sé ins na blianta fada amach anso. Dáltha bréithre cuí an tseanfhocail, Maireann an crann gan aireachas ach ní mhaireann an lámh a cheannaigh é ná a phriallaigh le grá sa talamh é. De dhíomhaoir gnaíúil aspaltha iarraim ort a charthanacht a dhoirteadh go beannachtach ar anam do Liathánach geanúil, mo chara dílis seasamhach a bhí inár measc bliain an taca seo agus a sciobadh uainn chomh tapaidh sin. Táim baoch go gcuireas aithne ar Dhónal caoin geal thaitneamhach, pribhléid neachoitianta anamhach agus beidh cuimhní aoibhinn geala agam ar ár dtréimhse fada caradais, Go raibh leabaidh i dtigh an Athar duit, a Dhónaill grámhar geanúil, i measc filí móra aitheanta a mhair ar fuaid a mhair ar fuaid an bhaile seo, agus filí uile Banban, ó Shliabh Luachra go Cois Fharraige, Eoghan Rua agus Aogán Ó Raithile agus iad ag cur na múrtha fáilte abhaile romhat go dtí an Dáimhscoil ins na Flaitheasaibh.